وزی چومه پیشوانی چی وانا منی گوهم گوهم خوده که از این چومه دیاربکر میرگ احمده اله بره دستگه منگی چه براد مقصده. لی خزالی لی خزالی أزين برفي ما لوي لوي بما يشاي بس بقريم نكوشريم يا برتمي بما يكون كل بركوني ما لبابي تفقريم تيب خضات كي بيخمبرات حبينيك لاسي وسيدوك ميزي بفكرة مسانك ناغة تاخم سنقو براي حالي موري مرجانا لبو غازي قركي حناري روكا لجاني مكرم كيك قالو وزي كاروان مقاتل شمال السريا خذ برم يا اركوامي يا ارقام ياك محمد إذا كاملي كنت هذا ودمري يا يا سبب لا لا خصلي وزي غزالي لولا كوي غزالي الغزالي غزالي جاي مزيد لوي وبداري مردكي مردكاي قولا مزي اقرا ومسارك از پار چا دوستم دوستا لو كي كي چم خورتك چاقو بنگا خدا چار پاز سالی گدی سالا وسالی کتم تورا شندو که نمرد مسكين مير اقرا كالك هفته هشت سالی جواری حتى اسم نوايك تاخم سنگو بری مثل لنا ولا چار پاکت من نوا پنج کنده که کار سر کوچا بچا وزن کل خوار وز خوارم یار کوامی یار قمام یاک محمد عید کاملی گندا وزمری می یار سبب لیله ne khazali از غزالي لولا كوي غزالي الغزالي غزالي شنقالي دلوي وبدارم دفي من شيرادني شافي من البازاني قوكي من القوداريك قندي صد خوزي برحمة خذي با ما دارك ميرات داري مو دولينا ولا جوتك خوفانا كماريك از بازي ما قلان شنداتك تمام لذلال قيمالي امي بابو درادر كتانا سر ذا وشاسي ذا خوفانا كماريك اركوامي يا أرقام محبي ذا كاملي كنت وزمري ما يا سبب ليلة. Merhaba. Bi hezaran awazên zêrîn di çemê Dîclê de herikî. Geh qirînên evîndara, geh qirînên qehremaniya, geh jî bêbextî qêriya li ser Dîclê. Îro li qerexa Dîclê em ê hewl bidin awazên zêrîn bikin mêvanê ekranê me. Mamosteyê gelek bi nirx îro mêvanê me ye, em ê bi wî re kilam hebe çîrok hebe serpêhatî. Em baweriya me ku mamoste heye vê hêlê de bi gelek hêla de aliyê wêjeyê de jî hinek tijî û têr e. Ji bona wê jî em hêvîdar in ku bernameyê gelek xweş li ser ekranê me be îro. Mamoste em dest pê kirin bi xêr hatî, ser sera, ser çava hatî. Nava xêrê dabin ser çavê we nûra Xwedê tê de be. Ji bo hatina we ku hûn hatine li vir dera. û rengê me, dengê me digihînin gelê me. Ez berê viya ji we re spas dikim. Ji heval Îbrahîm Qaramarê me re spas dikim. Ji xwenga Bêrîtan re ez gelekî spasê xwe dikim. Berat. Ji Berat re ez gelek spas dikim kameraciyê me en ev ê zorlixê dikişînin di destê wan de ye zehmeta ku ew zehmeta me dibînin em ji wan re pir spas dikim pêşiya wan vekirî be û em derkevin pêşiya ji bo ku me derdixin pêşiya gelê me ez ji ana da dibêjim ji temamê gelê xwe re silav û rêz. Gelek spas mamoste. Vê navberê de te ekîba me jî deşîfre kir. Em jî wek te gotî bi rastî jî niha dema ku bername tê kişandin bi gelemperî kesên ku li ser ekranê xwe temaşe dikin me dibîne. Dibêje qey hemû tişt hema bi vî awayî ku dema dronê çêdibe. Lê keda hevala nebe rastî jî bernameyên ku em dixwazin pêk nayê. Yanî ew dengê ku em dixwazin bigihînê civaka xwe ji ser ekrana bidin temaşevanên xwe ew ê pêk neyê. Ji bona wê Wek te gotî ez jî spas dikim. Heval Bêrîvan Îbrahîm hema navayî Berat. Ji bo bernama me carek dî jî em bîst bi xêr hatî ser sera ser çava hatî. Min berê ji wan re spasê xwe kir, min got ew zehmetê dibînin, tu li qarşî min î, bi min re diaxivî. Lê ez berê min ji wan re kir, piştî wê îja ez ji te re dibêjim Umûd tu zî bi xêr î, selamet. Ji Cizîra Bota warê Şêra heta Amedê rengîn hatî. Em îro hatine ber çemê Dîcle. Gava em li vir dera ev ya ku em bînin lê xwezîka ku me van nexweşiya nekişandana em li vir dera bana. Dîsa em pir kêfxweş in. Kerem ke daxwaziyê te Belê mamoste gelek spas. Mamoste niha kesên ekranê me de îro li bernama me ya Awazê Zerîn temaşe bike tu dixwazî te çawa nas bikin ya de tu xwe çawa bidî naskirin? Dîsa dibêjim bi xêr hatine, bi xêr hatina we dikim. Em bi saya gelê xwe xebat meriv dixebite lê ku meriv bigî merhelekî bi saya Xwedê, bi saya gelê, bi saya gelê xwe. Me vî karê da pêşiya xwe dengbêjî barekî giran me da pêşiya xwe. Lê bi saya Xwedê, bi saya gel em hatin naskirinê di nava însanê dinyayê de. Ji min re dengbêj Emerê Entaxê, bi ser navê dengbêjiyê dengbêj Emerê Entaxê. Entax gundê navçeya Licê ye. Ka hûn ê bêjin tu navê navçeyê nabêjî çima navê Licê Entaxê dibêjî? Entax pir Warekî kevn e, dîrokiya wî beriya ku Licê 600 sal e çêbûye, 600 û kusûr sal e, lê Entax bi hezarê sala ye. Ji bo wî min zî gava çêkir gelekî hevala telefonê min kirin gotin te Licê qey te çima negotiye? Min got Licê ku piştî ji Entaxê hatine Licê, Licê zî mesela wî ev e gava ku du malbet bi hev ketine Hinekî ji wan hatine di Licê de wek wara danîne. Ê vana tabî malbet in, dilê wan şewtiye ka mêze kin li ku ne yanî. Çûne gotine we li filan derê ne. Cara ewil wisa gotine. Hatine mudekî mane ka dîsa pirs kine gotine ka mêze kin li ku ne. Diçin dibên wela we tên dibê li ku ne dibê li ciyê xwe ne. Em navê Licê bêjin dîrok ji viya tê yanê dibê li ciyê xwe bû Licê. Bû Licê. Îja min got bi navê dengbêjî Emerê Entaxê dibên, YouTube'a min zî heye, Instagrama min zî heye, Face'a min zî heye, her tiştê min zî hene. Em vana hemî zî em reklama xwe bikin xweş ne lê gel zane hemî zane. Mamoste ew tiştek baş e. Niha mesela berî ku em dest bernameyê jî bikin hinek te qala em bêjin Va xebatê xwe te kirî bû te hinek tişt me dîmen nîşanî me jî kirin. Ew tiştek xebatek baş e. Yanî xebatên dengbêjî em jî îro dixwazin kî bi her qadê de bigihê civakê. Îro em bibêjin her wek te gotî ew qenalên ku navê te pênaseyê wa anî ser ziman, wa qenala bi teva de jî îro sayfe, rûpel ser navê te bi xwe be, tu hema navayî rûwa rûpela de tu rabî kilamên xwe, çîrokên xwe tu vebêjî, ew tiştek baş e. Em hêvî dikin meselek dengbêjên me yên heyîn hinek dîtir jî vê hêlê de ew jî hinek nava lêgerînek de bin. Ji bo daha baştir em xwe bigihînin civakê. Ew xebatek pîroz e li gorî min. Yanî me got bi wî haletî em hatine nava gelê xwe de gel me daye naskirinê. Me karê xwe kir. Barekî giran ne ku em bibêjin hên em bûne dengbêj nine. Ez 12 saliya xwe de min dest bi dengbêjiyê kiriye, min di cimeta de, di civîna de, di daweta de min kelam gotiye. Lê em ew rehet bûne nebûye. Sebikî 12 saliya wê çiqas a bibêje. Lê kelamê ku me girtine pirî wî kelamê diwan Umrê wisa kî de 12 salî, 15 salî, 18 salî, 20 salî kelamê em dibêjin em hemî wan ev gotinê em dibêjin hemî wan e. Destaneyê ku em behs dikin ê hemî wan wextan e. Yanê naskirina min min viya got bi vê şeklî kêfa min ji dengbêjî re pir hat. Bavê min bi xwe zî kelam gotiye lê min bavê xwe nedît. Min malbata xwe kesekî nedî. Ji me re min got dibên dengbêj Emerê Entaxî bi malbatî ji min re dibên Emer navê kalê min Emer Keya bûn Emer mala Emer Keya Entaxî. Bi navekî dibên mala Sofî Emîn. Kalikê me bûye. Naskirina ku em di nava gelê xwe de hatine naskirinê û em heta îro zî derdikevin pêşiya gelê xwe. Ne ku em bibêjin em behsa xwe bikin nine gel zî me nas dike. Barekî me wisa da pêşiya xwe û ne bi ji bona mefeetekî ya ji bona em ê vî tiştî bikim ez ê bi şeklekî mesela zengîniyê û dewlemendiyê min vî şeklî neda pêşiya xwe. Yanî hezkirina min a ku ji dengbêjî hez kir min hez kir yanî. Min hez kir bi hezkirinê û ez ciwanê me ê ku godariya me bike ez çiqasa ciwanê me hene ez wan dawetliyê dengbêjiyê dikim. Bira dengbêjî lê ku mefîa zû hebe daha baştir e. Daha baştir e. Lê hema me bi vî şeklê da pêşiya xwe ne ku ji bona mefîatê û ji bona pera û ji bona filanê. Tu wextikê me viya naniye û em mala xwe da û me li ciya dengbêjiyê dikirin. Lê li vir dera ku em îro ketin pêşiya gelê xwe û mala dengbêjê Amedê vebû û Dîcle Firat vebû, ev ya zî bi xebatekê hate vekirinê. Ne bi rehetî bûn yanê. Ew ê dengê me bi rehetî negihiştana gel. Ez ji wan re ku wê xebatê kirin û Dîcle Firatê vekirin, saziya me vekirin, mala dengbêja vekirin, em ji wan însana re ez gelek spasê xwe dibêjim. Mala avatî ji we û ji wan tev re dibêjim ku me derxistine qarşî gelê me û me bi gelê me dane naskirinê, ez ji hemiya re gelek spas dikim. Lola Mihemed qurbanê goca tu me re vajêr Diyarbekirê Axwî de lo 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 tu bi te Mihemed qurbaca tu rûnê meke kuro li sîka Lovê bide Mihemed qurbaca tu were rûnîke li sêk Li sîka kofiya mixay animê kuro li teniştay lo mirebe Gedî waydê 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 Miheme way waydê a de gorî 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 lo Miheme gorî Lolo Mihemed xurma wezî xanikî çêkem ji xwe Mihemed Simal begê kura li sîçana haydê Xwîde lo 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 li baxir qawanê Lolo Mihemed xurma wezî têda bêlim çi encam û şaşe ku. La pencera Ez û Mihemedê Smaîl Begê em ê ji xwe tê de rûnîkê bikevin derdê dilê rezîl mijûlo xeberdanê kuro em ê ji xwe tê verazîn heta rol mewre çêlek doşawî lê manga dawana Gedî waydê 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 Mihemê waydê Axe gorî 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 lo Mihemê gorî. Lola Mihemê qurba wezê sîçanay Lo bi gorê wê eskî Mihemê qurba wezê Baqirxanê Lo bi zîv û xwe wê eskî Mihemê qurba ew ê ku derdê dila dîne ji xwe dîne hewcê gilî gotin û xeberdan û lomanîne ew ê ku derdê dila nedîne bira werin ba Mihemedê Smaîl Begê bira derdê dila ji wan re qise bike. Gava Mihemedê Smaîl Begê derdê dila ji wan re qise neke bira werin ba Mizo Xanim dostayek Mihemedê Smaîl Begê ew ê derdê dila ji wan re ew bibêje lo em qise wê ke Gedî waydê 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 Mihemê waydê Ade gorî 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 lo Mihemê gorî. Lolo Mihemê Xurmak nem got li ber derê mala bavê Mizo Xanimê girtiye bûze kuro Ax wî de lo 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 bûze me we do Mamoste wek dîtirek heger em hinek qala te bikin. Dengbêjî tu te got 12 saliya xwe de ez dibêjim heya niha. Yanî yek ez dixwazim vê Yani me bêjim. dest pê kir bûyê haletê ne ku wek îro me rehet digotin min viya zî got belê kerem kek. Yanî 12 salî em bibêjin heya vî temenî pirsa yekemîn mesela heger mirov wek tu bikaribî şîrove bikî ji me re. Yanî yekemîn ev bandor çawa çêbû? Yanî gotina îşte ketina bin hêsta dengbêjiyê de hezkirina dengbêjiyê çawa dest pê kir yek? Ya du dê em bibêjin kilamên dengbêjî yê ku te ji xelkê girtî wêdetir kilamên te xwe jî çêkirî hene? Belê. Çêkirinên min bi xwe hene. Kelamê ku min li ser malbata xwe çêkiriye. Di 27 de kalkê min îdam kirine. Ez li pey geriyam çi bûye mesele çi ye min hemî derxiste orteyê peyda mêze kir kelam hemî xeber dane. Hemî axaftine em dibên şor em dibên xeberdan em dibên qise gotinê me yê Kurdî elhemdulillah pir in. Ji ber wî hewayî ku ez wisa sebî bûm yanî dora 10 sal umrê min filan di wî haletî de Min berê jî got, min mezinê xwe kesê nedî, pîrekê me hebû dora ser 120 sal umrî û min dî wisa qise kir behsa dengbêjiyê kir. Got bavê te pir dengbêj bûn lê min bavê xwe nedî. Di bavê min yanî bûna min ku ez hatime dinyayê li gundê Entaxê di 52 de 1952 ez hatime dinyayê. 1958 de bavê min wefat kiriye, emrê min şeş salî bûye. Carê ku wisa behsa dengbêjî kir, wisa ji min re gava wisa got ji min re wisa pir zêde yanî bandorekî wisa mezin kir yanî wisa mezin kir. Bavê min dengbêjî be heta behsa kalê min kir got ew ê jî dengbêjî be lê bi dengbêjî navê xwe dernexistine. Te dî digot keler yanî wisa hinekî cî eger îcab kirine bi vî şeklî çûne lê ji gotinê ku me wan dî ez li pey vê pir zê geriyam ê ku bi wan re hevaltî kiribûn yanî pir dengbêj bûne. Heta tu bibêjî dengbêj bûne lê ez bibêjim kelamê wan hebûne tunebûne ez viya nikarim lê kelamê min bi xwe çêkirinê min pir in yanî gelekî çêkirinê me hene hinekî me gotine hinekî di YouTube'a de me gotine hinekî me qas negotine hêna. Ew zî hene. Yanî bandora dengbêjî bi vî heletî bûn û xalanekî bavê min hebûn, rehma Xwedê lê be, Seîd jê re digot kal bûn. Rojkî min dî ew pir dihatin diçûn yanî ku wisa em bê bav mabûn lê diya me navê diya min Saniya bûn. Heyata xwe hemî dev jê berda û xwe da ser me em sê bira û xwişkekî me. Malbatê bavê me kalê me malbata me çi rê dabûye ew ê rê nîşanê me da. Û behsa wan a ku wisa kirin ji min re wisa çêbû, ez rabûm gotin ev ya pir bi bavê we re geriyaye. Gelekî kelamê ku ez dibêjim kelamê ku ev Seîd ji min re digotin, rehma Xwedê lê be kal bû. Kelamê wî jî wî digot eva kelamê bavê te ye. Digotin gava kelam digotin rojkî kelam got min dî wisa kelamê Wî qedan dije min dest pê kir. Min min zî bi wek wî çûm. Min dî got bi se. Min got çima? Got bi qeydeyê min neyê. Î xeberdan em kim bibirin. Min got çima? Min got bi qeydê te neyê. Got gava tu bi qeydeyê min werî berê berf dubariyan îca rê lê dixistin dibirin gunda ser kaniya. Got tê tu çixirê de bimînî. Tu çixirê derkevî tê di berfê de bimînî. Got ji xwe re kelamê min ez dibêjim sozê min bêje lê got qayde meqam ji xwe re tu bide kêk. En pir min li ba wî vê perwerdetî dengbêj pir bû li cem me. Yanî em di welatê me Licê de kamê mala Şemo hebû dengbêjekî navdar bûn. Hesenê Şêx Xalet hebûn mesela dengbêjkî navdar bû. Xeniyê Markî sax e nabêje ana hebû dengbêjekî navdar bûn. Şikrî Dengbêj Entaxî gundiyê me hebûn. Pir bûn yanî dengbêj li ba me Ehmedê Licokî en menşûrê di navçeya Melice de Ehmedê Licokî navê xwe tu cîkî de zî nehiştiye. Cano milet dibê tu behsa wî dikî. Dengbêj ser wî re tune bûne yanî. Mamoste niha te hinek ez jî ku piştî hatim hinek ji bo bernameyê em ketin nava lêgerîna de me got ka em xwe bigihînin dengbêja em ê dengbêjê xwe derixin bi hev re bernameya pê li dar bixin pêş bixin. Gelemperî vê de tişta ku me dîtî yanî aliyê lîcê dengbêj pir in. Belê. Ev taybetmendiya xwe bi ji kî ve tê gelo? Yanî dengbêj ez bi xwe nabêjim licê tenê. Tu gava behsa bota bikî, tu gava bikevî bota, tu ji xwe dibê dengbêj hemî li bota ne. Tu gava behsa Licê bikî tu dibê dengbêj hemî Licê ne. Tu gava dikevî Serhedê tu dibê ji xwe dengbêj li cîkî tune tev li Serhedê ne. Ev dengbêjî di dîroka me, edebiyeta me, hebûna me, jiyana me, yanî pirtûka me ku tune bûne, dewletê me tune bûne, însanê me dengbêjî hemî ji xematê, ji kedera tê. Ji mereqa tê yanî kelam diye ji sed kelamî ez ana bibêjim ji sed kelamê kelamekî kêfê tune hemî kelamê keder û mereqa ne yanî. Dengbêjî gava meriv bikeve nava dengbêjî ji xwe tu jê dernavî dernakevî dîroka wî ne ji dengbêjî vana tim cara min gotiye li youtuba de zî min gotiye min di kanala de zî min gotiye eger ne dengbêjî bana evî zimanê me pir zû qediya bû. Lê zimanê me hemî tiştê me qedexe kirin, dengbêja tu rojekî dengbêjiya xwe nedane terkandinê. Li ku derê keysa wan çi bû li wê derê gotin. Di mala xwe de gotin, li çolê gotin, li ber heywana gotin û li cimeta gotin, li daweta gotin. Yanê dengbêj em bikevine dîroka dengbêjî ji xwe ne em jê derdikevin. Belê. Em tê de dimînin yanê ha. Em Mamoste bi rastî sohbetek xweş bû. Ana me dixwest em hinek dî jî dirêj dirêj sohbet bikin. Tiştê ku mirov hinek qala wa bike, hinek sohbeta wa bike pir in. Em hêvîdar in temenek bi xweş, bi tenduristî û baş tu derbas bikî. Ji bo tevlîbûna bernameyê gelek spas dikî. Belê bernameya Awazên Zêrîn îro gihişt dawiya bernama xwe. Heya ku bernameyek dî, cihek dî em ê car dî li hember we bin. Bimînin di nava xweşiyê de, bila her tim ekranê we vekirî be, bila her tim li guhê we de qêrînên awazên zêrîn bibore. Bimînin di nava xweşiyê de. Ez ê birevina me qûla me bê sîr û evdala Keremê Elî ye. Bavê Faymayê girtiyê hefizxana werdişê me daye. Wîladayê rebinê beşnay Keremê Elî bavê Faymayê zirave Wêşî dibû lerdîşa şewitî li mepûsxanê li pencerê dayê Nemînê mîro ji xwe re li qaydeyê yek Min dî vê sibekê Keremê Elî bavê Faymayê sibê radibû cilê xwe li xwe kir gîzmê xwe girêdaye yek Derdiketê li mepûsxana werdîşê li hewşa sarayê diçûn û datin ji xwe re piyasekê yek Kulê biraset kulbana ye têketana ye canê wî Îdrîsî lawê Cewal Efendî Turkmanê werdîşê Me dî wato li basemaxê hefta qolê xul qolê Keremê Elî bavê Faymayê xistibûn qolê wî li bakê ye wî yek bana midûra ya ye nû qedyana ya dikirê digot çima wina kujin Keremê Elî bavê Faymayê beşin zirayê qey dostikê diya we bû yo yek Gendî haylê haylê lê haylê waylê lê haylê heyla wayê yek Ez ê birevina maqûla me bê sîr û evdala Keremê Elî bavê Faymayê girtiyê hefizxana werdişê me dayê. Me dî vê sibekê gava wî Îdrîsê lawê Cewal Efendiyê Tirkmanê werdişê ji Keremê Elî bavê Fayme re werdibêje Gedî Keremê Elî bavê Faymayê li ba diketin eynê danîbû Gedî belê simbêla palik çêke li serê simbêla lê xistibû sorheneyê Gedî belê roja wînê roja gurişmê bû Wapû amojina wî diçûne hefizxane werdîşê Gedî Keremê Elî bavê Faymayê ji xwe re ziyaret kê Gava wa pê Kerem balay xwe didanê Keremê Elî bavê Faymayê simbêla çêkiriye Gedî serê palika lê xistiye sorheneyê Gedî wa pê kere ba dikire digo Keremo lo law ne adetê mala me bû qey kuştin û wê Sîrya geliyê zîlayê Gedî teyê bi bîra xwe nekir law nizanim ji kêfana teyê kêfa ku kê Gedî niza çima Keremê Elî bavê Faymayê wîro simbêla lê xistiye Dermanê sor dibêjî sor heneyê Gedî haylê haylê lê haylê waylê lê haylê heyla wayê Ez ê birevina maqûla me bê sîr û evdala Keremê Elî bavê Faymayê girtiyê hefizxana werdişê me dayê. Hela were bala bre gulgala bre bave brata. Lê wezê çûme pêşiya wanê çêvana min ê guhom guhom xwe dike. Ez ê diçûme Diyarbekirê mêrge Ehmedê ê lê berê. Destige min e ki çêvira di mexsedê.